Nyob zoo na, hnub no coj nej tuaj mus ua si Kham Khoom na, hnub no muaj kab mob tuaj saib Kham Khoom seb puas muaj neeg na. Tsis muaj neeg li, lawv ntshai kab mob li lawv mus tsev tag. Ua zoo nkauj ntxiag no xwb na. Peb tawv tawv. Peb tawv tawv os. Cas nkaus kuv xov tooj tshiab no ne. Tuaj ncig lub xyoo no tuaj ncig Kham Khoom mas yog tseem hnav khaub ncaws li tus no xwb na. Thiaj tsis muaj phab nyaj kab mob. Nyob hauv Kham Khoom ces lub hab ne khaub ncaws zoo nkauj tshaj plaws yog lub no. Puas yog? Los, nyob Kham Khoom lub hab khaub ncaws zoo nkauj tshaj plaws puas yog lub no? Yog. Yuav tso iab. Koj haib kawg mas. Tib neeg ces sib pw npog ntaub qhov ncauj xwb. Nej tsis paub tias muaj phab nyaj nej tseem tuaj ncig dab tsi tej no. Pab no ntsia tib pab muaj muaj nyiaj tab sis nkag hauv lub hab 10 phav xwb. Pom koj tib yam hab no 15 phav tab sis xyoo no muaj phab nyaj ntshe lawv muab nqis yuav 10 phav tuaj na, lawv muaj promotion ntau. Txhob txhawj ceb nyob no. 15 phav os, peb pom lawv twb tiv paib ko no. Es tam no yog 15 phav. Xav ntshe nplog. No peb thaij nkauj los tij Kuab coj peb los yuav khaub ncaws. Coj peb los liab khaub ncaws. Hnub no Mws Koob, Mws Koob siab zoo, Mws Koob coj peb los liab. Saib, tib ris koj saib, cas kuv cav nyiam thiab ne. Nav pw, nav pw na. Cas kws zoo nkauj no los. Es ob peb hnub no muaj kab mob nej tsis ntshai los nej tseem tuaj mus khoom thiab? Lawv tsis hab los lawv tsis hab nej cov tuaj mus khoom nyob ntawm yus xwb. Xav lais tam sim no muaj cov neeg qhov twg tuaj ncig xwb? Neeg Nplog neeg txawv teb chaws. Pab hluas nkauj no hluas nkauj 10 phav. Hais tias Tsaus ntuj lawm, peb mus tsev lauj. Sab dhau, kuv ces nkag xwb. Mus tsev lawm, tsaus ntuj lawm.